Kita ke kabar lainnya, pemirsa. Kebakaran gudang bahan material dan bangunan semi permanen di kawasan Pangedangan, Kabupaten Tangerang, Banten membuat sejumlah warga panik pada Jumat siang tadi. Angin yang kencang membuat api semakin cepat membesar dan melahap habis bangunan semi permanen. Warga sempat panik berhamburan karena takut api dengan cepat menjalar ke permukiman mereka. Warga sekitar berupaya memadamkan api dengan alat seadanya. Diduga penyebab kebakaran ini adalah akibat api puntung rokok yang masih menyala. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini dan penyebab pasti kebakaran masih dalam penyelidikan Polsek Pagedangan. Ini kemana, Mbak? Udah kena itu, kayu atas tuh. Tolong, Mbak. Tolong, Mbak. Ya, kayu yang... Datang.